Пулян тазлап жатырк. Мына тамшылат суаруды бір рет қолданамыз. Яғни бір сезонға ғана. Содан кейін үстіп жинап алып, бәрін өртеп жібереміз. Қайтып қолданудың керегі жоқ. Тесіктер бітеп қалады. Бәрібір. Енді жаздай сауысқанның тескенін көрсетейін сіздерге. Мынаның бәрі жалғайтындар. Мына тесілген жер, қырқылған жерді жамайтын осындай сәйгенектілер. Дейді арғым әртүрлі айтады. Мінекі. Жама үштіп, осыншама тесіп ұстаған ғой, сауысқан. 5-6 сауысқан бар осы жерде. Местный сауысқандар. Жаздай тесіп ұстайды. Шланганы, лентаны. Осымен жауап шығам. Осының бәрі осы жерден шықты.